walet Pak Wakiman. Kasetnya ada bunyi itu. Terus sekarang ini saya lagi nyoteng. Rumahnya terbuatnya dari seng, kayu, terus halang-halang, terus dibangun, terus sama lubang lagi diseng, terus dicat gambar walet. Ditutup ya itu. Terus ini di dalamnya udah ada waletnya, terus ada tangga buat pasang. Terus dulu ada nganunya, ada kelontek-kelonteknya pas kalau berengantuk terus itu kan kagetin. Lucu tuh. Nah, ngomong nah bro. Ngomong nah. Kakak, ini kuda di pohon pisang. Sebelah rumah siapa itu? Randy, Itu sebelah barat Aisyah. itu. turu berisik. Kalau porekan kene suaranya kan berisik krungu. Anak monster lewat yang Udah rame ya dek. tuh rame tapi Udah masuk itu. gong. Gong lah. Itu banyak. 1, 2, 3, ada 3 orang. Pak, yang ada ini Pak. Tengok dulu di burungnya. Pak Cicer